Adamu anazamanga ngati mzikiti itagumuka ndi chigumula cha Nowa. Amene adadzusa maziko a Kaaba anali Abrahamu ndi mwana wake oyamba uja Ishmaeli alayhi salam. Kutanthauza kuti Yerusalemu isanamangidwe ndi Solomoni, Kaaba ilipo. Okondeka omvera komanso olemekezeka, ziwaninso kuti Kaaba imatchedwa kuti Baitul Haram, kutanthauza kuti nyumba yolemekezeka. Sono tikuti nyumba yolemekezekayi ndi yakalekale. Onani Yoshua chapter 13 verse yake ndi ya 27 akuti, ndipo mchigwa Beti Haram kuyambira Mahanaimu ndi Zafani, chotsala cha ufumu wa Hezboni. Mmene akuti chigwa cha Beti Haram ndi zimene tanena kale kuti nyumba iyi ya Kaaba imatchedwa kuti Baiti Haram ku Arabic. Koma muonenso kuti ngakhale ku Baibulo lopatulika akunena choncho kuti mchigwa mmenemu muli Beti Haram, kutanthauza kuti nyumba iyi ya Kaaba ndi nyumba yakalekale ndithu. Choncho angakhale koyambirira anthu ankayang'ana ku Yerusalemu pochita mapemphero awo, inde angakhale Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye anayang'anako ku Yerusalemu. Koma nyumba imene Mulungu anayisankha kuti isogolere anthu ku nkhani ya mapemphero ndiye ndi Kaaba. Quran chapter 5 verse yake ndi ya 97. Mudzina la Mulungu mwini chifundo mwini chisoni chosatha. Mulungu wapanga Kaaba kukhala nyumba yopatulika ndi kukhala pamalo popezera zosowa za anthu. Omvera athu olemekezeka, kumbukirani kuti tinanenapo kuti malo opatulika akhale amodzi. Tsono ngati Mulungu wapanga Kaaba kuti ndiye malo opatulika, ife ndi ndani kuti tinyozere? Basitu 5 times daily swalati ija facing Makkah kapena kuti Kaaba. Omvera olemekezeka, kumbukirani kuti timaona za koyenera kuyang'ana tikafuna kuchita mapemphero, kutereko kufuna olo osafuna, nangati mapemphero anuwo owalandira ake ndi Mulungu mmodziyo, pezani koyang'ana nthawi yopemphera ikakwana. Kodi mukakana monyoza kuti simungatsatire zimenezi achina Danieli, Davide ndinso Yesu, Mulungu asangalale nawo onsewa? Ndi inuyo dolo ndi ndani? Tapezatu ife kuti ndithu tilinako koyenera kuyang'ana tsiku la lero ndiko ku Kaaba, chifukwa Mulungu walamula kutero. Pambuyo poti mbuyomu anthu amayang'ana ku Yerusalemu. Popitiliza ndi zoyenera kusata pamene tikufuna kupemphera, omvera olemekezeka, ndiloleni nditsetsereke pang'ono kuti ndifike ku nkhani ya poyeneka kukhala. Quran chapter 24 verse yake ndi ya 36. Muzina la Mulungu mwini chifundo mwini chisoni chosatha. Apezeke akupemphera swala kasanu pasiku mnyumba zomwe Mulungu walamula kuti zilemekezedwe, ndipo mmenemo dzina lake litchulidwe. Azimulemekeza mmenemo kummawa ndi kumadzulo. Okondedwa omvera komanso amene muli olemekezeka, nkhani ili mu ndime imeneyi ndiyokhuzana ulemu ndi kumulemekeza Mulungu. Ndiye apa tipeze kuti kodi akati ulemu ndi kulemekeza nkutani. Exodo chapter 25 verse 8 mpaka na 9 akuti, ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale nawo pakati pawo, monga mwa zonse ine ndili kuonetse iwe chifanizo cha chihema ndi chifanizo cha zipangizo zake zonse, momwemo uchimange chihemacho. Apa tikumva kuti
fulani ya nyumba yopempherera ikuyeneka ifanane ndi dongosolo lake mulunguyo. Kutanthauza kuti nangati kachisi wathuyo inde mzikitiwo taumanga kuti ndi wa mulungu, design yake ikhale ya mwini wake mulungu without bodies. Tingomanga monga mmene mwini wake mulungu akufunira, opanda kufusana zifukwa kuti koma mwachisanzo pa 1 Mafumu chapter cha 6 verse 16 mpaka na 17 akuti, ndipo anadulitsa ndi matabwa ankungudza mikono 20 mkati mwa nyumba mtsogolo mwake, kuyambira pansi kulekezera ku mitanda. Ichi anamanga kukhala chipinda cha mkati, malo opatulika kwambiri. Apa akutipasa design ya mkati mwa kachisi kuti anthu akhale bwanji. Tapeza kuti akuti tidule chipinda cha mkati. Izitu tisazidabwe ayi, chifukwa tiona kusogoloko kuti kodi kupemphera nkutani. Ndi pamene tidzanene kuti oh yes, ndi chifukwa chake mulungu anati tizidula chipinda. Azimayi azikhala kwawo, azibambo azikhala kwawo. Ndipo mbali ya azibamboyo ndi imene ikutchedwa malo opatulika kwambiri. Chisanzo namba 2, Marko chapter 11 verse 15 mpaka na 16 akuti, ndipo Yesu anafika ndi akuphunzira ake ku Yerusalemu, ndipo iye analowa mkachisi nayamba kutulutsa akugulitsa ndi akugula malonda mukachisimo, nagubuduza magome awosintha ndalama ndi mipando ya ogulitsa nkhunda. Abale olemekezeka, apa Yesu akutulutsa zinthu zomwe sizikuyenera kupezeka mkachisi wa Yehova, monga mipando komanso matebulo kapena kuti magome. Ati tuzimenezo ndi za anthu osintha ndalama ndi ogulitsa nkhunda. Kutanthauza kuti tikapeza gome lili mukachisi opemphereramo, tidziwe kuti umu simopempherera ayi, koma mwaosintha ndalama. Komanso nagatika ngopeza nyumba yomwe ili ndi mipando, anthu nkumati mmenemo akupangiramo mapemphero ayi ndithu. Ndendende Yesu apa akutionesa chithunzithunzi chakuti tingodziwa kuti umu ndi msika wa nkhunda. Kodi Yesu pochotsa mipando ndi magome mkachisi amati anthu azipanga bwanji? Yeremiya 13 verse yake ndi ya 18 akuti, nenani kwa mfumu ndi kwa amake wa mfumu, zichepeseni, khalani pansi, pakuti zapamtu zanu zagwa, korona wanu wokoma. Okondedwa omvera, apatu akutipasa yankho lakuti tikafuna kuzichepetsa pamaso pa mulungu tisakhale pa mpando ayi, koma pansi. Kutanthauza kuti ngati mipando yagudubuzika ndi Yesu, ife tikhale pansi modzichepetsa kudikira kupemphera. Inu mulungu olengayo pa mpando, inu olengedwa pa mpando, tsopano atapembeze nzache akhala ndani? Ayi ndithu, pamene olenga akhala pa mpando wachifumu, olengedwa akhale pansi modzichepetsa. Luka 4 verse yake ndi ya 20 akuti, ndipo mmene Yesu anapinda bukulo nalipereka kwa mnyamata nakhala pansi, ndipo maso anthu onse msunagogi anamuyang'ana iye. Okondedwa omvera, ngati mwini madzi inde chisienemesi, Yesu Kristu mtendere ukhale pa iye akukhala pansi mkachisi, ndipo anthu onse kumamuyang'ana. Palinso vesi lina limene Yesu anakhala pa mpando mkachisi anthu nkumamuyang'ana. Tikamati tikusata Yesu, ngani itu ndi imene ndi asilamu amasata Yesu pokhala pansi m'mizikiti mwawo. Aliyense aziweruze yekha kuti kodi kumene kuja timasata chiphunzitso cha Yesu. Machitidwe 13 verse yake ndi ya 14. Koma iwowa
atapita kuchokera ku Perega anafika ku Antiokeya wa mu Pisidia, ndipo analowa mu sunagogi tsiku la Sabata nakhala pansi. Apatu tikuona Paulo komanso Baraba, inde Barnabasi ndi awa ati atafika ku sunagogi ku nyumba yopemphererayo anakhala pansi. Nanga akutchulapo za mipando apa: Yesu, Yeremiya, Paulo, Barnabasi akukhala pansi. Iwe m'bale wanga ndi ine tikuti ayi, koma m'mipando. Omvera olemekezeka, mmenetu akuti tikhale pansi, sakuti kukhala direct pa doti kapena pa floor pa simenti hiyayi. Yesaya 54 verse yake ndi ya 2 pali mawu akuti, kuza malo a hema wako, afunyulule zinsalu za mokhalamo iwe. Ife ndifasira. Omvera, kuchokera apa ndi pamene timawaona asilamu akuyala, kaya ndi mphasa, kaya ndi mkeka, kaya ndi makalapeti zosiyanasiyana kuti akhale pansi nthawi yomwe akuchita mapemphero awo. Kumbukirani omvera kuti cholinga chokhala pansi mkachisi ndiye kumsangalatsa Mulengi wathu kuti alandire swala yathu imene tikufuna timpangire. Kumbukiraninso kuti pambuyo pakuti munthu walowa chisilamu, ntchito yoyamba imene amayenera kuyigwira ndiko kupemphera. Paja tinapeza kuti ntchito yoyambirira kudzafunsidwa mwana wa Adamu pa tsiku la chiweruzo ndiye ndi swala, kapena kuti pemphero. Ndiye tinanenanso kuti pemphero silingachitike pokhapokha titsate ndondomeko yoyenerera tisanapemphere. Choncho tinapeza kuti anthu akuyenera kuti aziziyeretsa matupi awo komanso zovala zawo kuchokera ku uve asanapemphere. Tinapeza kuti pali uve waukulu ndiye pali uve waung'ono. Tinapezanso kuti kuziyeretsa kumachitika ndi madzi osati mwazi wa munthu. Omvera olemekezeka, tisanapemphere tinaonanso kuti tikuyenera kuvala zovala zopatulika monga mwinjiro, zisoti komanso mipango makamaka kwa azimayi. Pambuyo pa zovala tinapeza kuti sitingapemphere titavala nsapato kuphazi kwathu, ndipo kuti tikuyenerera kutsuka mapazi polowanso mkachisi mmenemo. Omvera olemekezeka, kumbukiraninso kuti tinakambirana nkhani za kuyitanizana polowa kukachisi, moti ena amagwiritsa ntchito belu, ena zitoliro, ena kaya mabacha kapena zoyimbira zili zonse polowa mkachisi. Komatu zonsezo izi tinapeza kuti Mulungu waletsa. Inde magitala waletsa, makeyboard waletsa, malo